Bonjour à toutes et à tous, bienvenue sur ma chaîne. Alors comme vous pouvez le constater, je suis en pleine nature. Nous sommes dimanche, nous entendons les grenouilles, les crapauds, le vent, les oiseaux. Voilà, je suis appelée à faire cette vidéo parce que j'ai vécu des événements un petit peu éprouvants ces derniers temps. Mais surtout, j'ai eu des messages ce matin assez percutants qui m'ont amené à réaliser que cette nuit, il y avait la fête Wesak, la fête bouddhiste. Alors, je ne suis pas particulièrement adepte du bouddhisme ou de quelque, j'allais dire, religion ou mouvement que ce soit. Seulement, j'ai eu des confirmations très précises autour de cette fête, même bluffant, j'allais dire. Ça a été assez percutant. Cette fête qui symbolise la naissance de Bouddha, son illumination, mais aussi après sa mort, son décès, qui me fait écho à l'impermanence des choses, mais aussi à l'évolution de l'être. Demain matin, c'est la pleine lune, avec une éclipse, un événement très intense énergétiquement qui peut faire remonter beaucoup d'émotions, beaucoup de peur, notamment chez les signes d'eau, Scorpion, Verseau, Cancer. Donc voilà, il peut se passer beaucoup de choses émotionnellement et voire même dans vos corps physiques. En tout cas, c'est le cas pour moi là ces derniers jours. Donc ça demande à rester ancré, ça demande à rester optimiste, positif, ça demande à garder la foi. Voilà, et je voulais partager ça avec vous parce que je sais que parmi vous, il y a pas mal de personnes qui se sentent secouées, mais en même temps, j'allais dire, nous vivons quelque chose mondialement qui secoue beaucoup l'humanité. Voilà, donc je vous accueille dans mon petit paradis, dans un endroit perdu dans la nature, au bord de l'eau. Je vais vous tirer une carte lumière intérieure et on va voir ce qu'il en ressort. Vous avez apprécié visiblement la méditation, le soin énergétique méditation guidée que j'ai fait l'autre jour. Alors je ne sais pas aujourd'hui ce que je vais faire, on verra bien. Voilà. En tout cas, je vais demander à ce que nous recevions le message que nous devons entendre, nous humains, aujourd'hui, sous les énergies de cette pleine lune, de cette fête, de cette naissance. J'entends recommencement. Voilà, ça va demander, je sens que ça demande d'aller puiser dans les profondeurs de ses entrailles, j'entends. Ça fait probablement ressurgir des blessures, des traumas ou des choses très profondément ancrées. Ok. Je vous montre le visuel, l'énergie de cette carte. Nous avons la carte la beauté. Je vais vous lire le message de cette carte et je vais vous inviter à poser les mains sur votre cœur, respirer profondément. Accueillez simplement le chant des oiseaux, l'instant, le langage de la nature, le langage de votre corps. Laissez-vous aller, les yeux fermés, le corps décontracté. Connectez-vous à l'énergie. Pendant que moi, je me connecte à vous.
la beauté. La vraie beauté n'est pas physique ou matérielle. Elle est énergie et amour. L'ego, limité, veut prouver. L'âme, illimitée, veut grandir et aimer. J'ouvre les yeux du cœur et découvre que la beauté se situe en toute chose et en chacun. Que ce soit dans la nature ou chez l'enfant, à l'intérieur de chacun, la véritable splendeur émane de partout. Je m'ouvre à la magnificence de l'univers dans tout ce qui vit. Merci, merci, merci. Dans cette douce mélodie de la nature, les oiseaux, le chant des feuilles traversées par le vent, les crapauds, soyez à l'écoute de votre enfant intérieur. Soyez à l'écoute de l'infiniment petit lorsque je vois ces petites araignées rouges monter sur mon écran, mais aussi de l'infiniment grand. Je partage avec vous, les amis, dans ma démarche, cette chaîne YouTube où je vous fais ces méditations guidées, en vocation au partage entre vous et moi. Je veux que vous sachiez que je suis honorée par toutes les belles rencontres que je fais, que je rencontre des gens fabuleux et que je suis honorée par tous vos encouragements, vos commentaires, que si vous apprenez de moi, j'apprends aussi beaucoup de vous, je veux que vous le sachiez, et que en tant qu'être humain, je vis aussi des choses tout comme vous compliquées, et je viens de vivre quelques jours un peu éprouvants, j'allais dire dans ma chair. Ce qui m'amène à comprendre sur moi, sur vous, sur le monde, sur l'humanité, ce qui m'amène à grandir toujours. Et je crois que le message aujourd'hui, pour moi, peut-être pour vous, si vous sentez que ça résonne avec votre vécu, c'est justement que tout est enseignement et que la beauté, justement, elle n'est pas forcément physique, mais peut-être qu'on a besoin d'en passer aussi par le corps, éprouver dans le corps pour transcender. Peut-être que la douleur, qu'elle soit émotionnelle ou physique, concrète, pour moi, forcément, il y a un lien. Les émotions se traduisent
dans les symptômes, mais amène justement à l'électrochoc et se dire bon, qu'est-ce qui va pas, qu'est-ce qui fonctionne pas, qu'est-ce que je veux pas voir en fait, qu'est-ce qui se matérialise dans la matière, dans le corps qui crie pour que j'y prête enfin attention. Et je crois que lorsque on sait écouter, on peut transcender, on peut grandir, on peut aller voir ailleurs, dans plus grand que soi. Nous sommes dans une période, en tous les cas, voilà, je voulais vous dire, et je réponds aux témoignages et aux questionnements de beaucoup d'entre vous, je voulais vous dire que je partage avec vous ce grand mouvement énergétique, ce grand changement mondial. Nous sommes dans une phase d'évolution, mais cette phase d'évolution, d'ascension, nous pousse à revenir dans la chair, dans la matière, parfois douloureusement, pour nous amener à transcender, pour nous amener à comprendre. Et je pense que, sincèrement, que toutes les personnes qui ont vocation justement à ascensionner, à porter des messages de lumière, voilà, en tout cas une majorité, peut se sentir chahutée en ce moment de diverses manières. Et je voulais vous porter aujourd'hui ce message d'espoir, ce message de persévérance, de foi, de beauté, d'amour, pour que vous ne baissiez pas les bras. Voilà, pour que nous soyons tous interconnectés pour avancer dans l'amour, dans l'optimisme, dans la joie, en dépit des aléas de la vie, aussi difficile que cela puisse être, de ne pas baisser les bras. Voilà. Donc, je m'ouvre à la magnificence de l'univers dans tout ce qui vit. Je pense que c'est ce que je fais lorsque je partage avec vous, les amis. Et je veux vous dire que vous êtes dans mon cœur, que c'est un honneur pour moi de vous accompagner déjà sur cette chaîne, voilà, de manière universelle, mais également en guidance personnalisée ou en thérapie holistique, soins énergétiques, etc. Sachez que voilà, c'est un honneur pour moi de faire partie de votre vie pour un petit instant, avec l'objectif que très rapidement vous n'ayez plus besoin de moi. Et là, ça me fait sourire parce que ça me fait penser à Nanny McPhee, pour celles et ceux qui ont des enfants. Je l'ai vue il n'y a pas longtemps avec ma fille, où elle dit tant que vous ne voulez pas de moi, mais que vous avez besoin de moi, je reste. Et le jour où vous voulez de moi et où vous n'avez plus besoin de moi, je pars. Voilà. Donc ça m'a fait sourire et je trouve cette philosophie très, très jolie. Voilà. En tout cas, les amis, ayez confiance en vous, en votre guidance intérieure, et sachez que vous êtes seul maître à bord et que personne sur cette terre ne peut dire ce qui est juste et bon pour vous. Ne l'oubliez jamais. Je vais vous souhaiter un beau dimanche pour le coup. Je vais vous souhaiter une belle nuit, une belle pleine lune. Je ne sais pas si je vous ferai une guidance en lien avec la pleine lune. On verra. Vous savez que je fonctionne complètement au feeling et que moi je programme rien. Voilà, je voulais partager ce petit moment d'amour et de connexion avec vous et je vous embrasse très très fort et prenez bien soin de vous et je vous dis à très bientôt les amis. Au revoir.